Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. Blase trop trop, blase trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Réveille-toi, Trotro. On part en vacances tout à l'heure au bord de la mer. Non, j'ai encore sommeil. Je dois faire ma valise et toi, Trotro, ton sac à dos. Quand tu seras bien réveillé, choisis les jouets que tu veux emporter en vacances. Je les prends tous. C'est impossible, mon Trotro. Prends seulement les jouets qui tiennent dans ton sac. Lève-toi, Nounours. On part en vacances. Tu verras, Nounours. La mer est toute bleue, un peu froide, avec des grosses vagues. Et puis, il y a du sable. C'est très doux pour les pieds. Quand on sera sur la plage, je te ferai une petite piscine pour te baigner. Et moi, je vais demander à maman de m'acheter un filet pour pêcher les crevettes. J'aime bien les crevettes. Viens, on va choisir mes jouets. Pour faire des châteaux de sable, j'ai besoin de ma pelle, de mon seau et de mon râteau. Oh, mon canard jaune! Tu comprends, Nounours, il a peut-être envie de se baigner dans la mer. C'est plus amusant que dans la baignoire. Mon avion aussi, dans le sac. Ma locomotive, voilà, j'ai fini. Et maintenant... mes petites voitures. Vroom, vroom. Oh là là, le sac est bien rempli. Et mes bouées? Je ne peux pas nager sans mes bouées. Il faut que j'enlève des jouets. Et voilà mes bouées. Je les ai trouvées. Mais comment faire pour tout emporter? J'ai besoin de mes voitures pour faire des routes dans le sable. J'ai une idée. Je suis sûre que maman l'a rangée là. Voilà, je l'ai trouvée. Tiens, Nounours, c'est toi qui porteras les petites voitures. Et voilà, Nounours, ton sac est prêt. Tu as fini, Trotro? J'ai choisi mes jouets et ils tiennent tous dans mon sac à dos. Regarde, maman. Bravo, Trotro. Tout est jouet? Et Nounours, il a aussi un sac à dos comme moi. Pour partir en vacances, Nounours et moi, on a chacun son sac à dos. Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya! Ta! C'est bien, mon Trotro. Ya! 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 Moi, je suis un petit champion de judo. Hé, Lily! Nana! Vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je ne me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes.
Je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleur. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché. Oh. Attention, c'est trop trop le chat. Chat, Lily. Tu m'auras pas, Lily. Oh. Ça y est, je suis championne de judo. Moi aussi, je veux être championne. Tu n'auras pas mes ceintures, Nana. Youpi. Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh. Oui. La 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 l'air, j'ai plus de ceinture que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. Oh. Ah, mon ballon. Mais il est crevé. Un petit hérisson. Hein? Oh, la boule de piquant a disparu. Bonjour, tu ne veux plus jouer? Tant pis, je m'en vais. Tu as peur? Tu ne veux plus jouer avec moi? Bonjour, Trotro. Tu as vu mon ballon comme il est beau? Chut! Mets-toi là, à côté de moi. Mais qu'est-ce que tu fais derrière cet arbre? Je joue à cache-cache avec mon ami. Regarde. Petit hérisson, oh. Il est mignon. Oh, oh. Mon ballon. Oh. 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 Le pauvre. Il s'est caché. Mon ballon a dû lui faire peur. J'ai une idée. Suis-moi. On va offrir un cadeau au hérisson pour lui montrer qu'on l'aime bien. Regarde, ça doit être son papa. Ou sa maman. Oh, c'est bon. Aïe. Oh. Ouf. Dis, Lily, tu me prêtes une de tes moufles? Tiens, Trotro. Comme ça, on peut les caresser, ça ne pique plus. Ah. Moi, quand je serai grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum. Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trotro, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est
Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Je vole. On dirait que je serais explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. Au secours! Au secours! Pouf! On dirait que je t'ai sauvé à temps. Merci, Trotro. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion! On est poursuivi par un lion! Youhou! Ah, sauvé! À toi, Lily, attrape! Youhou! Vite, Nana, le lion arrive! Oui, tu Bravo, es sauvé! Tu es sauvé! Trotro, Lily, Nana, venez manger! On dirait qu'on serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. Maman dort encore. Il ne faut pas faire de bruit, Trotro. Oh! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour. Pas de ballon. Pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou, tchou-tchou, le petit train. Tchou-tchou, tchou-tchou, ah. Oh. Chut, Trotro, tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit? Oui. Deviner. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre! Ah! Oh, tu m'as fait peur, Trotro! Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman!
petit oiseau. Papa, le petit oiseau dehors, il a faim et il a froid avec ses pattes dans la neige. Il lui faudrait une petite maison avec de quoi manger. Une maison pour les oiseaux? Je crois qu'il y en a une au grenier. Oh, papa, va la chercher s'il te plaît. Moi, je vais préparer les miettes de pain. Une fois repeinte, elle sera toute neuve, ma petite maison à oiseaux. Sois patient, petit oiseau. Je peins le toit de la maison. J'ai presque fini. Voilà. Donne-moi ta maison, Trotro. Je vais la mettre là. Ouh, les oiseaux! Le restaurant des oiseaux est ouvert! Trotro, j'ai fini! Vite, papa! On va mettre les miettes dans la maison! Ah! À présent, si tu veux que les oiseaux viennent, on va se cacher, Trotro. Pourquoi ils ne viennent pas? Ah, en voilà! Mais ils se disputent, les vilains! Arrêtez, ce n'est pas bien! Il ne faut pas vous disputer, sinon je ne mettrai plus de miettes. Revenez! Voilà, ils sont bien sages maintenant, ils ont compris. Ils n'auront plus jamais faim. Moi, je suis Trotro, l'ami des oiseaux. On va bientôt dîner. Va vite mettre ton pyjama. Mon pyjama! J'ai très faim. Viens, on va se laver les mains. Oh, il est trop joli, le bisou de maman. Je n'ai pas envie de le laver. Je vais jouer à me maquiller comme maman. Non, non, nounours. Le maquillage, ce n'est pas pour les nounours. C'est rigolo. Avec la crème, ça fait tout blanc. Regarde, nounours, il y a plein de couleurs. On dirait un vrai déguisement. Trop à table. Youpi! Viens, nounours, il y a de la purée ce soir. On est drôle, hein, nounours? Attends, tu vas voir. Une belle cape à rayures. Un chapeau vert. Et hop, un parapluie bleu. Mais c'est toi, Trotro?
Oui, c'est moi. Bonjour, les petits amis. Youpli, youpla, youplala. Je suis le clown Trotro avec mon ami Nounours. Ah. Bravo, tu es très beau, Trotro le clown. Oui, mais Trotro le clown a très faim. Papa, papa, regarde, j'ai enlevé mes bottes tout seul. C'est bien, Trotro. Bravo, Trotro. Range-les dans le placard, s'il te plaît. Oui, papa. Les grandes bottes de papa, les moyennes de maman et les petites de Trotro. Elles sont vraiment grandes, celles de papa. Hop, c'est facile à mettre. Oula, oula! Mais c'est difficile de marcher avec. Avec ça, j'ai les pieds de papa. Hop, hop! Oh, je vois tout bizarre. Comme ça, je suis papa d'en haut jusqu'en bas. Bonjour, je suis le papa de Trotro. Oh! Bonsoir, Trotro. Hop. Voyons mon journal. Alors, quelles sont les nouvelles? C'est drôle de jouer à papa. Bonjour, madame, maman. Tiens, tiens, mais qui rentre dans la cuisine? Je suis le petit papa. Bonjour, monsieur le petit papa. Le petit papa veut sa tartine de confiture pour lire son journal. Coucou maman, je suis Trotro. Je fais un câlin à mon petit nounours. Tiens, le petit Trotro, voilà une bonne tartine de confiture pour ton goûter. Miam, miam, le petit Trotro va se régaler. Ah non, Trotro, c'est moi. C'est mon nounours. D'accord, tu as raison, Trotro. Oui, et moi, je suis votre Trotro. Et c'est très bien comme ça. Et la tartine de confiture, elle est pour moi. Mmh, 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 mmh.